Бүтүн Россия үрдүнэн тэриллибит инбэлииттэр общественнай тэрилтэтэ бары улуустарга түмсүүлэрдээх. Саха сиригэр 360-тан тахса алын сүһүөх общественнай тэрилтэлэр үлэлииллэр. Холобура, Бүлүү улууһугар инбэлииттэр инбэлииттэргэ туһуламмыт араас хайысхалаах үлэ тиһигэ быстыбакка барар. Биир киэҥ хабааннаах тэрээһининэн бастакы культурнай-спортивнай фестиваль буолла. Фестиваль кэлбит ыалдьыттар сыаналааһыннарынан үс күн устата бэрт тэрээһиннээхтик ааста. Барыта бу түөрт улууста сүүсчэкэ киһи бар. Онтон биһи сылбыт сорукпут диэн бу маннык күрэхтэһиитэрийэ сылбыт сорукпут диэн именно бу категория нэһилиэнньэ араҥатын маассабаһын айыннарыыга уурабыт. Бу суол-иис сабыллаары турдаҕына хорсун санааннан салайтаран, доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон Бүлүү бөлөх улуустарыттан итиэннэ Дьокуускай куораттан кэлэн бардылар. Биһи бу Сунтаар улууһуттан 19 буолан тиийэн кэлэн бу бастакы Бүлүүтэ Бүлүүгэ тэриллибит бастакы фестивальга кытта сылдьабыт. Аһара астынан сылдьабыт. Оттон дьэ бу маннык көрсүһэммит, бэйэ-бэйэбитин билсиһэммит, күрэхтэһэммит ото улаханнык дуоһуйууну ылабыт, арадьыйабыт, сынньанабыт. Бастакы культурнай-спортивнай фестиваль үс хайысханнан ыытылынна. Ол курдук инбэлиит дьон олорон хаалбакка ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ыллылар. Маннык тэриллэрэ наһаа үчүгэй. Мин холобура былырыыҥҥыттан хаҥаһар инбэлиит буолбутум 2011 сылтан. А так буолана эрдэ буолана улуснайга кыттар этим. Онтон буолана туохха районнайга ылбыттара. Онон ааспыт айыҥҥыттан уже бу холобур үһүс спартакиадаҕа кытынным биир сыл иһигэр. Инбэлииттэр араас көрдөөх оонньууларга кыттан, ыллаан-туойан, дьиэҕэ олорор дьон дуоһуйа сынньаннылар, астыннылар. Ити курдук инбэлиит дьон олох ыарахаттарыттан самныбакка, күүстээх санааннан олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыллар. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.